Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 30 tarík August 2020, roibaror hóbor. Arkan Today. Rohingyar mamilare genocide manibálla mutaliba goijjé Amerikare. Facebook ottú sabut ókkol neelai diyé dé inor sinta nái hoiyé military torfótti. Arkan Covid or hódor baare sinta nogoríballa hoiyé sehétor wazaratte. Bangladec begór kemp ókkolot biya cádir mamilat dehec doorir kabu gorár kucíc gorér daidor ókkole. Ekkefor Bumi elaka Bedafarat talabanor zoriya óiye muckil. Hóboror tofsil. 2017 August 25 tarikor din Bormar military ókkole elaka saf goronor zoriya Rohingya 7,40,000 or uore dáiye goi, agor ín loi uddúa 1 miliyonor uore woton wapesi ehón 3 bosór furaiyé dé uddúa aijjó Bormar edahottí honó ekkán amol nógoré. Mamilare Amerika cámil oinno dec ókkole ethnic cleansing hísafe mani raikké. Ethnic cleansing estemal gorá, genocide estemal gorár eddur kanun mozin bari no buli Rohingya torfótti dec bidecor dórmor azadi komicon loi online mocuwara goijjé dé ere hoiyé. Amerika, dec bidecor somaj, fura duniyaiye yattí bara mozbut karwai ókkol gorá foribó. Bormar torfótti goijjé dé jurumore nam estemal ekkán mani loi baade ínti age bori amol gorá foribó, endilla noóile mamila lottókot bazi tíyai tákibo, Rohingya somajore e halotot rakí nofaribó buli Daw Win Win ye hoiyé. Bormar hókumote jurum ínore endilla jurum no hoi inkar gorér ar Rohingya hoi estemal uddúa gorí nofaredde hókumot uggúa boni táikke. Ehón 2020 furaiyé buli Amerikar Holocaust Memorial Museum ottí Naomi Kilulaye hoiyé. Kemp ókkolor haloto korona farar hótara, manúic ó jam óiye, e surotot bura halotor samna gorá forer. Decor bútore yó hom abadir uore sip di tonkisot féladde ín aijjó asé. Ar Rohingya ókkolore saf gorí alok gorí félaibálla Bormar lidar ókkole irada aijjó gorát asé. Rohingya ókkolore toba gorí der, Bormar bútore asé dé Rohingya 6 lakor zindigi sailé nozorbon gorí raikké dé endilla buli U Thung Khing e hoiyé. Koumi mamila jurum ókkol hal goitté Amerikaye hámica rehbari goré dé hissar mazé táke. Ehóno Rohingyalla uddúa Amerikar torfótti tíyaile oinno dec ókkolo sát di zaibo dé yián hoiyé. Yián óilde Voice of Americar report. Military torfótti kanuni kúille dé Facebook account ókkol awamore hóbor zanaibálla dé etolla naforoti hotá ókkol hoiyé hoi tuadde ínor sinta nái buli military torfótti hoiyé. Military account ókkolot difa chief Min Aung Hlaing cámil account añárar uadde sofa 50 duwa Facebook ottí 2018 bon gorí diyé, lekin sabut ókkol samali rakí IIMM ore gosái diyé. Ilzam lagadde endilla koumi nafrot, forok sulluk hoóde ín nái, endilla tákibar wajá yó nái. Ar ze fate Facebook account kúli fare dé ín military general, major general ókkole kúille buli keéngorí hoi faribó? Ar kanuni kúille dé account ókkol ziín bon goijjé, e account ókkolo military daidor ókkolor harkot ókkol tuillé dé buli military torfótti Major General Zaw Min Tun ye hoiyé. IIMM ore Bormalla hás gorí azad tehkik mekanizm hísafe UN Insani Hókor Kounsel ottí banaileyó Bormaye nomanibó buli Bormar nomainda U Hok Suu ye foóilla lotí inkar gorí diyé. Yá diyé dé Facebook account ókkolore tehkik goillé naforoti bari diyé dé sabut ókkol lot faile dec bidecor adalotot Bormaye samna goredde mamala ókkolot asór óit fare buli Equality Myanmar director U Aung Myo Min ye BBC re hoiyé. Yián óilde BBC report. Arakanor rajdán Ekkafot ehón virus visa hoóde bis bodoli dusra goir hísafe jonom óiye, zibáre G614 korona virus hoó, íba fara bori zargói dé etolla bor daktorhánat bori giyé goi. Ehón Ekkaf kolejor lain gór ókkolore hókumotor ofis ókkol ziín háli asé, ínore daktorhána hísafe estemal goríballa toiyari gorér. Ar bol kélar math ókkolor mazé tambu bandí elaj goríbar ar kuarantinolla estemal gorí zaibálla bafir. Kolesor laingór hodúnoré kuarentin morkos banaiyé aró háñttan asé eré 200or uore rakí elac gorí faribóu dé étalla sehétor wozarat duara talimi wozarareré aros goijjé. Bekkúne 1000 lóti ruki rakí faribóu dé endilla bafi raikké. Ruki ókkoloré sair kisím gorí raikké, A mazé vairas asé alamot no dahá dé ruki ókkol, B mazé thándi, háñc, bañc, kúcbu no fa dé endilla ruki ókkol, C mazé blad precar ar sini biyaramor ruki ókkol, oinno biyarammiya ókkoloré boddattorhánar mazé raikké, D mazé niyáicor rastar biyaramor mamela asé dé íinoré oksijin diya foré dé ítarareyó boddattorhánar mazé raikké. A edde B rukir ókkol honó sinta nái dé étalla nasor torbiyothánar mazé raikké. 120 zon boddattorhánar mazé raikké, 30 zon lóti torbiyothánar mazé raikké. Aró boçíbo dé ítaralla kolec, hókumotor ofis, tambu ókkolor intezam gorér. Lekin sehétor wozaratte ziín corot ókkol nelai diyé, iín borabor mani zailé honó sinta goríbar nái buli hoiyé. Bangladec begór kemp 34gánot biya cadir mamela ókkolor mazé dular torfottí háramor saman ókkol ziín dehec hoó dé dori hoó, íin ókkoloré kemor dhaidhor ókkol, alem ókkol, kemor murubbi ókkole mili Bangladec hókumotor himayot loi kabu goríbar kucíc ókkol gorér. Ar zodi háramor samanor mutaliba goré dé natonza ókkol tákile ítararé dóri ain kanun mozin karwai goríbou buli hoiyé. Dehec hoó dé dorir zoriya koumor hoinna ókkol bicí borbad ói giyé goi, ar bicí zobuk ói giyé goi, ar bidecór mazé nizai borbad gorédde yó bicí asé, íinoré hótom goríbolla koumor hár ekzonor torfottí zimma asé. Ar koumor bútore asé dé lalci, háram hoiya natonza ókkoloré samajottí basíbolla yó zimma asé.